Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 1 tut 17 ciq kèní 79 ciq høqshaq tashai nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Zakariaí gvray kaq shvri ngò we. Wekvt angpè Zakaria nø shànshér pvlacè dvzø̀ng weí kaq dvtut lú ngì nø yadø wae. Vkàngpè Israel dvcì cèrì gvray kaq dèshvngnøng kadø íe wani ang bashaqrì svng angí tìn daqà nø angmaq svng chutchv́ng daqà ang dvzømshú Dawi dvgø̀ng taq gønshaq shvlutna we vrøng tiqtv́ng nøngmaq dvpvt bung dvzv́r bǿà. Yalòng nø darì bàn kèní kàngpèí rvhiq yà ngà we kà dvtutshúrì nønggøp kèní angí shø̀n yà ngà dø nøngmaq kaq ngv̀nshàrì taqkèní gø jèngōè rì wur taqkèní gø shvlutlv́m dvpvt nvng nøngmaq vkup vkàngrì svng dvsházālv́m dv́n yà ngà lòng gø tà nò nø ang shànshér we kàgvp svng gø dvdvm rǿnlv́m dvpvt nøngmaq vkup vkàng Abraham svng dvkv́mshì we kàí dv́nā yà ngà dø ngv̀nshàrì wur taqkèní nøngmaq svng shèluq nìnø nøngmaq cúnshàì angni í dv́ngte taq shànshér nøt nvng døngman nøt ni màsvrere ang svng dvzøm lúnlv́m dvpvt íe. Cv̀mré pèá nà svng nø vháng vtvng pè ang kà dvtutshú èvl longe. Kadø íe wani nà nø vkàngpè dvpvt tvrà dvgǿalv́m rvt ang vzv̀ngzv̀ng èdi longe. Nàí nø ang bashaqrìí angmaq mvrà chutna lú nò yv́ng kèní chv́ng we jejú shá dèzv́r lú ngòe. Nøngmaq gvray ang dvsházā we jejú rvtnø vháng shvlvp kèní vyáng tùng dègáā daqshà. Yalòng nø dø vdòng nvng shìbv̀ngzì vdòng taq rungrì svng vwanaò nø nøngmaq hírì gø mòngzv̀l tvrà dang taq shønlv́m dvpvt nøngmaq svng ètìn daqshà wae. Gvray mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.